ሰላም በዚህ ቪዲዮ ሌክቸር ደግሞ የምናየው እንግዲህ ፎሬን ፖሊሲ ኦብጀክቲቭ ነው የሚለው የአንድ ሀገር ፎሬን ፖሊሲ ወይም የፎሬን የውጭ ሀገር ግንኙነት አላማው ኦብጀክቲቭን የምናየው ሆና ማለት ነው። ሶ ፎሬን ፖሊሲ just like any policy እንግዲህ ፎሬን ፖሊሲ ምን ልክ እንደ ሌሎች ፖሊሲ አይነቶች set short term, mid term, long term goals and objectives to be achieved in the proportion to a state's capability እንግዲህ ከአገሯ ወይም ከሀገሪቱ አቅም ጋር የሚመጥን ሶስት ቅዶችን ታቅዳለች። ሌላ ቅድም አሁን ብዙ ጊዜ ቅድ ስናወጣ ምንድነው ሾርት ተርም እንላለን ሚድ ተርም ኤንድ ሎንግ ተርም እንደምንለው በፎሬን ፖሊሲ ላይም አፕላይ ይሆናል ማለት ነው። ልክ ሀገሪቱ እንደ አቅሟ የራሷ የሆነ ሾርት ተርም አላት፣ ሎንግ ተርም አላት ኤንድ mid-term goal አላት ማለት ነው። right so such classifications of foreign policy objective is based on the combinations of the three criteria እንግዲህ እነዚህ ክላሲፊኬሽኖች የሚመጡት በምንድነው በሶስት ክራይቴሪያዎች ነው። እነዚህ ክራይቴሪያዎች ምንድናቸው የሚለውን ስናይ the first one is the value placed on the objectives በዛ አላማ ላይ ያለ value እሴት ምንድነው የሚለውን ነገር right የሚለውን ነገር ነው ያለን። the other one is the time element placed on its achievement time ምን ያህል ታይም ነው ለምን ያህል ጊዜ ነው ያ እቅድ የሚቆየው ወይም በምን ያህል ጊዜ ኢንተርቫል ነው የሚለው ነገር ታይም አለው። እያንዳንዱ እቅድ መቼም ታይም አለው ጊዜ አለው ከጊዜ ጋር ነው። so ታይም መሰረት በማድረግ ነው ማለት ነው። the third one is the kind of demand the objective imposed on other states in international system ሌላኛ ደግሞ የዲማንዱ አይነት ምንድነው የሚለው ነገር ነው ማለት ነው። ሌላኛው ክራይቴሪያ ራይት በሌሎችን ሀገር ላይ ሪሌሽን አድርገን ወይ ኢምፖዝ አድርገን የምናገኘው የዲማንድ አይነት ምንድነው የሚለው ነገር so based on these criteria እንግዲህ እነዚህን ክራይቴሪያዎች መሰረት በማድረግ the objective of can be classified objective can be classified core value interest to which state commit their vast existence right a state committee vast existence and that must be preserved or extended to all the time right so the other one is mid-range goal መካከለኛ ምንለው ማለት ነው so which normally impose a demand on several other states commitment to their achievement are serious and time limit is also attached to them the third one is universal long range ምንለው ነው right seldom have definite time time limit ይኖረዋል so in practice leaders rarely place the highest value on long range goal and if it's very much depend on the capability and ideology of state ነው እና እነዚህን አሁን እያንዳንዱ ሀገር ልክ እነዚህ ሶስት ቅዶች አሉት ሚድ ሬንጅ አለው ሾርት ሬንጅ ኤንድ ሎንግ ሬንጅ አለው ልክ ከአቅሙ ጋር በሚሄደው ለምሳሌ ኢትዮጵያም አሜሪካም እነዚህ ሶስት ኦብጀክቲቮች አላቸው ፎሬን ሪሌሽንስ ያለው ግን የኢትዮጵያ ፎሬን ፖሊሲ ኦብጀክቲቭ እና የአሜሪካ እኩል ላይሆን ይችላል ራይት ምክንያቱም እንደ አቅማቸው እንደ ኢኮኖሚክ ፖለቲካል ፓወራቸው ይለያያል ማለት ነው so the first one is core interest and values ምንለው ነው የመጀመሪያው በጣም ወሳኙና የመጀመሪያው the core interest and values ምንለው short range objective ምንለው በጣም አስቸኳይና በጣም በቅድሚያ ዋናው መሰረቱ ምንለው ነው so core values interest can be described as those kinds of goals for which most people are willing to make ultimate sacrifice እንግዲህ የመጀመሪያው ጎል ምንድነው ማንም ሰው ለዚህ ሳክሪፋይ ማድረግ የሚችልበት ወይም ግዴታ በቃ አስፈላጊ የሆነ ነገር ነው ለዛ ማንንም እስከ ሞት ድረስ ራሱን የሚሰጥበት ማለት ነው right ለዛ ጎል they are usually instead of stated in the form of basic principle of foreign policy becomes an article of faith that society accepts without any questioning it እንግዲህ ይሄንን ጥያቄ ምንድነው ማንንም ሶሳይቲ ምንም ራሱ ሳይወላውል የሚቀበለው አይነት ማለት ነው so core interests are sacrosanct by entire people residing in the state ነው በአንድ ሀገር ውስጥ ያለ ማንኛውም ሰው ሳይወላውል የሚቀበለው አይነት ነው ማለት ነው so core interest and value are most frequently related to the self preservation in political and economic system right a core interest ምንለው ነገር እዚህ ጋር የምታስተውሉት is the most frequently related to
ይቺ ሰልፍ ፕሪዘርቬሽን ያውን በጣም ዋና ነገር ነው። ሰልፍ ራሳችን ከመጠበቅ ጋር በፖለቲካ ወይም በኢኮኖሚ ሲስተም ራይት ወይም ዘ ፒፕል ኤንድ ኢትስ ካልቸር ሰዎችን ወይም ባህላቸውን ቴሪቶሪያል ኢንቴግሪቲ ኦፍ ዘ ስቴት ኢንቴግሪቲ ኦፍ ዘ ስቴት የሀገሪቱን ድንበር ከማስጠበቅ አንጻር ጋር የተያያዘ ነው ማለት ነው። ሶ ዚስ አር ሾርት ሬንጅ ኦብጀክቲቭስ እነዚህ ምንድን ናቸው? ሾርት ሬንጅ ኦብጀክቲቭ እንላቸዋለን። ቢኮዝ አዘር ጎልስ ካኖት ቢ realized if existence of state and its political power are not injured። ለምሳሌ አንድ ሀገር ኮር ኢንተረስቷ ወይም ራሷን ካልጠበቀች ራሷን ከሌሎች ሀገር ካልታደገች ጀስት ሌላ ጎል ሊኖራት አይችልም ማለት ሚድ ሬንጅም ሆነ ሎንግ ሬንጅ ሊኖራት አይችልም። ምክንያቱም ለምሳሌ ኮሎናይዝድ ሆና በሌላ ሀገር ቀይ ተገዛች ምንድነው እቺ ሀገር ዓላማ ሊኖራት ይችላል አይችልም። ስለዚህ ይሄ ሾርት ሬንጅ ኦብጀክቲቭ ወይም ኮር ኢንትረስት ምንለው it is very important and crucial ነው ማለት ነው። በቃ ሌሎች ይሄን ካላሟላ ሌሎችን ልናሟላ እንችልም ማለት ነው። cannot be realized ሀገሪቱ ካልኖረች ሌላው ነገር ላይኖር ይችላል። So the exact definitions of a core value or interest in any given country depends on the attitude of those who make foreign policy እንደ አቲቲዩዱ ይለያያል ማለት ነው። ራይት እንግዲህ ዋና ኮር ቫልዩ ኦር ኢንትረስት ምንለው ዲፔንድ ኦን ዘ አቲቲዩድ ኦፍ ዞስ ሁ ሜክ ፎሬን ፖሊሲ ልክ እንደ ፎሬን ፖሊሲ ሜከሩ አቲቲዩድ ይለያያል አስተሳሰቡ ማለት ነው። ሶ some governments place a great value on controlling or defending neighboring territories right እንግዲህ አንዳንድ መሪዎች አይታችሁ ከሆነ ምንድነው በጣም ሌሎችን ኮንትሮል ለማድረግ ዲፌንድ ለማድረግ በቃ የሌሎችን ቦታ ለመያዝ ፖሊሲ ያወጣሉ። because the area contain assets ምክንያቱም ቦታዎች ምን ይዘዋል ሀብት ይዘዋል such as manpower የሰው ኃይል ይዘዋል and resource ይዘዋል የተለያየ ማዕድን ሊኖራቸው ይችላል። ስለዚህ እነዛን ለመያዝ ማለት that can increase the capability because of belief that the major threat of their territorial integrity may materialize through adjacent countries and then conquering the part of whole of neighboring countries may be considered as the core interest of a state። እንግዲህ አንድ ሀገር ሌሎችን ሀገር ምን የማድረግ ኮንኩዌር የማድረግ ኢንተረስት ይኖራቸዋል ማለት ነው። ቀይ መግዛት ለምን ይሄ ቦታ ምን ይዟል ማዕድን አለው የሰው ኃይል አለው በጣም ብዙ ጥቅም ስለሚሰጥ ሌሎችን እስከ መያዝ ድረስ ማለት ነው። ራይት ቀይ ለመግዛት እስከሚል እቅድ ያቀዳሉ ሌሎች አንዳንድ ሀገሮች ላይ ራይት this have been the underlying reason behind colonialism። ይሄ ነው ዋናው ኮሎኒያሊዝም ቀይ ግዛት መያዝ ያስፈልገበት ምክንያት ይሄ ነው። ኮር ኢንተረስቱ ይሄ ነው። በቃ I believe that direct acquisitions of foreign soil የሌሎችን ቀጥታ የሌሎችን ሀገር ምን ሶይል መያዝ ወይም መሬት ሀብት መያዝ peoples will help to bolster the capability and economic need of national interest of the colonial power የዛችን ሀገር ፓወሯን ካፓቢሊቲዋን ቡስት ያደርገዋል ማለት ነው። ወይም በጣም ወደ ከፍተኛ ልቀት ይሰዳታ ማለት ነው። በኢኮኖሚ ያደገች እንድትሆን በአቅም በፓወር እንዲኖራት ያደርጋል ማለት ነው። ለዛ ነው ቀይ ግዛት ሚዙን still today countries such as Israel and the United States pursue such policies called extraterritoriality። እስካሁን እነዚህ አሁንም ድረስ ዩናይትድ ስቴትስ አሜሪካና እስራኤል ምንድናቸው ይህን ስትራቴጂ ይጠቀማሉ። ኤክስትራቴሪቶሪያሊቲ የሚለውን ነገር የሌላን ሀገር መውረር የሌላን ሀገር ቦታ መያዝ የሚለውን ፕሪንሲፕል ይጠቀማሉ። Extraterritoriality is there when the national interest and the claims of the country is projected beyond the limit of geographical boundaries. Beyond the limit of geographical bound ለምሳሌ እስራኤል ማለት እዚህ ጋር አሁን ኤክስትራቴሪቶሪያሊቲ የሚለውን ቃል ነው እዚህ ዲፋይን ያደርገው ማለት ምን ማለት ነው መሰላችሁ? when the national interest and claim of a country የአንድ ሀገር ሀገራዊ ፍላጎቷ ከምን የሌላን ሀገር ወይም ከራሷ ድንበር አልፋ የሌላን ሀገር ድንበር ለመያዝ ካላት ፍላጎት ምን እንላለን ኤክስትራቴሪቶሪያሊቲ እንላለን ማለት ነው። ለምሳሌ እስራኤል ማይል ይችላል። እስራኤል also did not publicly state that
it had a major objective of expanding its territorial at its expense of Arab states. Its military action war with Arab countries had demonstrated its intention. እንግዲህ አሁን እስራኤል ምንድነው ለፐብሊክ ወይም ለህዝቦቿ ምን አትልም ሌላ ሀገር ያስፈልገናል ቀይ መግዛት ያለብን ብላ ባትናገርም እንኳን ግን ይሄ በቃ አረብ ኤሚሬትስን የምትወረው ወረራዋ በሚሊታሪ ያላት በሚሊታሪዋ እየተጠቀመች የምታደርገው ተግባር ከአረብ ኤሚሬትስ ጋር የምታደርገው ውድ እንትን ምን ያደርጋል ውስጡ ፍላጎቷ ላይ ኤክስትራ ቴሪቶሪያሊቲ ሚል ፍላጎት እንዳላት ያሳያል ማለት ነው ዲሞንስትሬት ያደርጋል Israel has always considered those areas and territory it had conquered, right, through its success in military success as strategic favorable frontiers to be a core value related to national survival. እና ብዙ ጊዜ እስራኤል እነዚህ አረብ ኤሚሬቶች ጋር ምን ብዙ ጊዜ ጦርነት ታነሳለች ብዙ ጊዜ ሌላ ኤክስትራ ቴሪቶሪ እያሰፋች ማለት ነው so state may think that their national interest is at risk, right? እንግዲህ አንድ ሀገር እዚህ ጋር ነው እስኪበደም so a state may think that their national interest is at risk when the interest and security of its citizens or a key ethnic or religious group living in the neighbor states and other states are threatened. እንግዲህ አንድ ሀገር ምን ብላ ታስባለች ማለት ነው ናሽናል ኢንትረስት ተነክቷል በጣም ሪስክ ላይ ገብቻለሁ ወይም የራሴ ምክንያቱም የራሷ ዜጎች ሌላ ኢቭን እንኳን ሌላ ሀገር ቢጎዱባት ጀስት እምነቷ ወይም የእምነት እንትናቸው ቢነካ ሌላ ቦታ ሀገሪቱ ሪስክ ላይ እንደሆነች ታስባለች ማለት ለምሳሌ የኢትዮጵያ ዜጎች ሌላ ሀገር ላይ የሚጨቆኑ ከሆነ ሀገሪቱ ምን ትላለች ማለት ነው ሪስክ ላይ እንደሆነች ታስባለች ማለት ነው ማንነቷን ዜጎቿ እየተጨፈጨፉ እንደሆነ ታውቃለች ማለት ነው ያን ነገር ከግምት ታስገባለች ማለት ነው እዚህ ኮር ኢንትረስት ምንለው ላይ right so እና የሌሎችን so liberating or protecting the interest of such individual and group may be considered as part of its core national interest እና ውጭ ሀገር እንኳን ኢቭን እንኳን ውጭ ሀገር የሚኖሩ የራሷን ዜጋ የመጠበቅ አንድ ሀገር ምን አላት ማለት ነው ናሽናል ኢንትረስት አላት ኮር ናሽናል ኢንትረስት ዋና መጀመሪያው ነው ማለት ነው ራይት ሌላ ምክንያቱም ምን ይባላል አጥሩን ሰውየውን ካነቁ አጥሩን አይነቀንቁ ነው የሚባለው እና ብዙ ጊዜ ለምሳሌ የኢትዮጵያ ዜጎች ውጭ ሀገር ላይ የሚጨፈጨፍ ከሆነ አገሪቱ ኮር ቫልዩ ወይም ኢንትረስቷ እንደተነካ ማሰብ አለባት ማለት ነው የመጀመሪያው ክራይቴሪያ ዜጎቿን ሌላ ሀገር ቢሆኑ መጠበቅ አለባት ማለት ነው so nevertheless the most essential objective of any foreign policy core interest and value is to ensure the sovereignty and independence እንግዲህ ዋናው most essential የሆነ ኦብጀክቲቭ ምንድነው የፎሬን ፖሊሲ ኮር ኢንትረስት ማስጠበቅ ነው ወይም ቫልዩዎችን ወይም ensure what sovereignty and interdependence ሉዓላዊነት ወይም ጥገኝነት ያልሆነውን እንትኗን ማሳየት ነው ማለት ነው and to perpetuate a particular political social economical system based on that territory በአገሪቱ ያላት በድንበሯ ውስጥ ሶሻል የሆነ ኢኮኖሚካል ቴሪቶሪያል የሆነ perpetuate የሚያደርግ መሆን አለበት ነው የሚለው the other one is mid range ነው mid range objective ምንለው ነው so unlike the short range objective the mid range objective drastically varies across state አሁን የመጀመሪያው ኮር ኢንተረስት አሁን መጀመሪያ ብዙ ጊዜ ብዙ ሀገሮች ተመሳሳይ ነው ነገር ግን እዚህ ሚድ ሬንጅ ምንለው ላይ ኦብጀክቲቭ ሾርት ሬንጅ ማለት እንደ ከሾርት ሬንጅ ኦብጀክቲቭ በተለየ ሚድ ሬንጅ ምንድነው ሀገሮች ይለያያል እንደ ሀገሮች አቅምና ችሎታ ይለያያል so the variation is obviously due to the difference in the level of economic and technological progress ዋና ምክንያቱ ደግሞ የሀገሮች ሚድ ሬንጅ የተለያየበት ምክንያት ምንድነው ሀገሮች በቴክኖሎጂም በኢኮኖሚም በተለያየ ሁኔታ የተለያዩ ናቸው በሚሊታሪ ካፓቢሊቲ ይሆናል የተለያዩ ናቸው so mid range objective of state ይለያያል ማለት ነው right yet it can be said that the bottom point that a state would like to achieve in its mid term is to take
a course of action that have the highest impact on the domestic economic and welfare need and expectations. Now, it can say that the bottom point that a state would like to achieve in its middle term is to take a course of action that have the highest impact on domestic economic, right? The domestic impact on domestic economic and welfare need and expectations. እንግዲህ በዚህ ሚድ ሬንጅ ኦብጀክቲቭ በምንለው ቢያንስ ትንሹ ማለት ነው በትንሹ ሚኒመምሊ ማለት ነው ራይት ማሳካት ያለበት ምን ላይ ነው በአገሪቱ ውስጥ ላይ ዶሜስቲካሊ ማለት ነው ኢኮኖሚ የተሻለ እንዲሆን ተጽዕኖ ሊኖር ይገባል እንዲሁ ደግሞ ሰላም ያለበት ራይት ሰላም ያለበት ኑሮ መኖር አለበት ማለት ነው this would include the attempt to government to meet economic betterment demand and need through international action so social welfare ምንለው ለምሳሌ ማህበረሰብ ደህንነት ምንለው ነገር economic development ወይም በኢኮኖሚ የኢኮኖሚያዊ ልማት ምንለው cannot be achieved through self help እነዚህ social welfare ምንላቸው ኢኮኖሚ ዲቨሎፕመንት ምንላቸው ብቻ ምን አናረጋቸው ልናሳካቸው አንችልም right so the most states have only limited resource ምክንያቱም ብዙ አገሮች ምንድነው ሊሚትድ የሆነ ሪሶርስ አላቸው አድሚኒስትሬቲቭ ሰርቪሳቸው ሊሚትድ ነው ቴክኒካል ስኪላቸው ሊሚትድ ነው አንድ ሀገር ብቻዋን so በዚህ ጊዜ ምን ያስፈልጋቸው ማለት ነው foreign policy right so interdependence means that states domestic need and aspiration a state would have to interact with others ስለዚህ አንድ ሀገር ዶሜስቲካሊ ያለውን ፍላጎት ምኞት ውስጣዊ ሰላም ሁሉ ነገር ለማሳካት ከሌሎች ሀገሮች ጋር ሪሌሽን ሊኖራት ይገባል ማለት ነው ለምሳሌ ምን ሊኖራት ይገባል ትሬድ ከውጭ ሀገር የሆነ ንግድ ሊኖራት ይገባል ፎሬን ኤድ የውጭ ሀገር እርዳታ ሊኖራት ይገባል አክሰስ ቱ ኮሚኒኬሽን ፋሲሊቲስ እነዚህ መገናኛ አገልግሎቶች ሊኖራት ይገባል ሶርስ ኦፍ ሰፕላይ ሊኖራት ይገባል ፎሬን ማርኬት ሊኖራት ይገባል ሞስት ነሰሰሪ የሆኑ ናቸው እነዚህ ሶሻል ዌልፌር ምንላቸው So it can be argued that with a very great demand people have placed on government to provide them jobs, income, recreation, medical service and general security and government increasing have to develop policies to satisfy expectations of face political defeats. እንግዲህ እነዚህም ፍላጎቶች ሊሟሉ ይገባል ዲማንዶች ማለት ነው so in this circumstance it may be difficult to gain much public support for other types of objective such as glory territorial expansion or power for its own sake right hence the primary commitment of government must be what to pursue those course of action that the highest impact on domestic economic welfare need for the people እንግዲህ በዚህ ኢኮኖሚ ሲስተም እንግዲህ ዶሜስቲካሊ ወይም ዌልፌር ኒድ መኖር አለበት የማህበረሰቡ ፍላጎት በኢኮኖሚ ሊሆን ይችላል ሶሻል የሆነ ዌልፌሩ ሊጠበቅ ይገባል ነው የሚለው ሚድል ሬንጅ ላይ በሚቀጥለው ደግሞ ሎንግ ሬንጅ ኦብጀክቲቭ እና የሚቀጥለው እናያለን ማለት ነው